Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Сандинистаг адӕмон революцийы уӕлахизыл 46 азы сӕххӕсты цытӕн президент Гаглойты Аланы арфӕтӕ фӕхӕццӕ кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр. Бюджетон къабазы кусджыты 60%-ӕй фылдӕр сӕ куыстмыздтӕ исынц картӕ Мир-ӕй. Нагутнийы абана ныфсы байгом ног сезон. Се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй бацӕуынц куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ республикӕйы уазджытӕ дӕр. Ӕстӕсӕм июлы Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Сандинистон адӕмон революцийы уӕлахизыл 46 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын химӕрайст. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар президент Гаглойты Аланы номӕй бузныг загъта Никарагуайы къухдариуӕгадӕн. Сандинистон адӕмон революцийы уӕлахизыл 46 азы сӕххӕсты цытӕн ӕстӕсӕм июлы Мӕскуыйы Республикӕ Никарагуайы минӕварады уыд цытджын химӕрайст. Мадзалы хайад райста Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар дӕр. Уый президент Гаглойты Аланы номӕй арфӕ ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстоны стыр бузныг кӕй сты Никарагуайы президент команданте Даниэль Ортега ӕмӕ Росарио Мурилойӕ. Афтӕ ма Никарагуайы ӕппӕт адӕмӕй дӕр зын рӕстӕджы нӕм хӕлардзинад ӕмӕ ӕмархайды ӕххуысы къух кӕй фӕдаргъ кодтой, уый тыххӕй. По поручению президента Республики Южная Осетия Алана Гаглоева делегация Южной Осетии также приняла участие в торжественных мероприятиях, которые проходили в посольстве Республики Никарагуа в городе Москве. Я имел честь по поручению президента находиться в это время в Москве и, соответственно, посетил эти торжественные мероприятия. Мы высоко ценим тот вклад, который внес народ Никарагуа, руководство Никарагуа в установление отношений с Южной Осетией и их развитие и совершенствование. У нас, конечно, важно поддерживать отношения, развивать отношения с Республикой Никарагуа. Мы будем предлагать всяческие усилия для постепенного, поэтапного продвижения наших интересов в Никарагуа. Мадзалы культурон хайы уыдысты никарагуайаг студенттӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыдон. Сыххӕст кодтой латинаг америкӕйаг традицион номыртӕ континенты адӕмты истори ӕмӕ культурӕйыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой Никарагуайы къӕбиц дӕр. Как мы все знаем, Никарагуа дружественное для Южной Осетии государство. Собственно, здесь следует отметить тот факт, что в прошлом году проходили юбилейные мероприятия, и по поручению президента также делегация Южной Осетии была уже тогда, в прошлом году, в Манагуа. Они носили такой масштабный характер. И традиционно Никарагуа относится к крайней теплотой и таким воодушевлением к Южной Осетии, к руководству Южной Осетии, к народу Южной Осетии. Здесь важно отметить, что Никарагуа является второй страной, которая после Российской Федерации признала независимость Южной Осетии после августовских событий 2008 года. И Южная Осетия всегда будет благодарна этому мужественному народу, ее руководству и лично команданту Даниэлю Ортеге и сопрезиденту Росарио Мурилю за этот мужественный шаг. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знауыр ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогиновы ӕххуысӕй уазджытӕн фадат уыд ирон традицион хӕринӕгтӕн дӕр саргъ кӕнынӕн. Большую помощь в организации этих мероприятий оказали также посольство Южной Осетии в Москве, торговый представитель Южной Осетии в России. Традиционно на полях этих мероприятий бывают дегустации национальных блюд и наряду с никарагуанскими национальными блюдами. Гостям также были представлены национальные блюда Южной Осетии. Это у нас такой традиционный формат сотрудничества. Мадзалы хайад райста Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Никарагуайы Козаты Нариман. Уазджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы аккредитацигонд дипломатон корпусы уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ, Уӕрӕсейы хицауады органты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Четкоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдарӕй нысангонд ӕрцыд булкъон Юрий Кади. Президенты иннӕ барамындмӕ гӕсгӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары рӕстӕгмӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Токаты Андрей. Уый дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕн комитеты сӕрдары хӕдивӕджы бынаты. Юрий Кади райгуырд 11 июлы 1973 азы. 1998 азы каст фӕци Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы. службӕйы академи. 1998 азӕй 2015 азмӕ куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты. 2025 азы апрелы мӕймӕ уыд Абхазы Республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Цӕгат Кавказы регионты контртеррористон операцитӕ уадзыны рӕстӕджы йын лӕвӕрд ӕрцыд ӕфсӕддон архӕйдтыты ветераны ном. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмбырд ауагъта фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл, кӕцы Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн фӕззӕджы райдианы. Уый банысан кодта ацы мадзалы нысаниуӕг ӕмӕ организацион комитетмӕ ӕрсидт, цӕмӕй бӕрнон ахаст равдисой сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕстӕсӕмӕй дыууынӕм сентябры Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон форум. Йӕ нысан у Хуссар Ирыстон ӕмӕ фӕсарӕйнаг партнерты хсӕн ӕхсӕнадӕмон экономикон ӕмгуысткӕнынад раразмӕ кӕнын. Джуссойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, форум уникалон фадат у Хуссар Ирыстоны фадӕттӕ равдисынӕн ӕмӕ ног бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Хицауады сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй форумы хайад райсдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ ӕндӕр хӕларадон бӕстӕтӕй амалиуӕгады ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ эксперттӕ. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад райсынӕн, актуалон фарстыты фӕдыл ӕрдзурынӕн ӕмӕ иумиаг размӕцыдӕн фадӕттӕ ссарынӕн. Зӕгъгӕ, мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй саразӕм ӕппӕт дӕр ӕмӕ форум уагъд ӕрцӕуа иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлды дзырд цыд паддзахадон арӕн фехалыны цаутӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн фарстытыл. Ныр дӕр та Хуссар Ирыстонаг фарс раразмӕ кодта Уисты хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы пост сӕвӕрдта, уый фӕдыл фарст. Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты 126-ӕм фембӕлд. Боны фӕткы дзырд цыд ӕдасдзинад паддзахадон арӕны режим фехалыны статистикӕ ӕмӕ алыхуызон хӕрзаудӕн фарстытыл. Фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн фехӕлдтой дыууӕ хатты. Хотел бы отметить, что за истекший период, прошедший с момента 125-й встречи, ситуация остается стабильной, спокойной и прогнозируемой. За этот истекший период можно сказать, да, что он был достаточно непродолжительным, но тем не менее было минимальное количество нарушений государственной границы, было минимальное количество нарушений воздушного пространства Республики Южная Осетия беспилотными летательными аппаратами. Ну и хотел бы отметить, что не было нарушений со стороны полиции Грузии и не было нарушений со стороны патруля миссии наблюдателей Европейского Союза. Боны фӕткы сӕйраг фарстатӕй иу уыд Хуссар Ирыстоны территорийыл Уисты хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы пъӕлицӕйы пост сӕвӕрдта, уый айсыны фӕдыл. Ацы фарстыл дзырд цӕуы алы фембӕлды дӕр. В грузинских средствах массовой информации озвучиваются мнения о том, что это было ошибкой выставления этого поста со стороны Грузии, что это дестабилизировало обстановку и чуть не привело к кровопролитию. Все эти соображения мы высказываем в формате грузинской стороне. Решение этой проблемы пока не найдено, но проблема озвучивается постоянно, и с юго-осетинской стороны постоянно звучат предложения по выводу этого поста с юго-осетинской территории, поскольку единственно возможным решением, в том числе и проблем жителей, которые живут на правом берегу реки Лопан, будет как раз-таки вывод этого поста. Ацы ӕмгъуыдмӕ ма Гуырдзыстон тӕхӕг аппараттӕ республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад фехӕлдтой дыууӕ хатты. Было два случая в один день. Залет беспилотных летательных аппаратов со стороны Грузии в направлении города Цхинвал, но, насколько мне известно, сигналы были подавлены, и эти аппараты, развернувшись, улетели в обратном направлении. Коцты Игор банысан кодта фембӕлды хӕрзаудӕн фарстыты ӕвӕрццаг динамикӕ кӕй ис, уый дӕр. Один из таких вопросов – это подача оросительной воды по Терепонскому каналу, которая, как правило, доходит до наших сел. Это село Гдулет, село Цинагар и другие близлежащие села, которые находятся недалеко от селения Цинагар. В настоящее время вода поступает. Проблемы, которые возникают, в том числе и технические проблемы с обеих сторон, и с грузинской стороны, и с юго-осетинской стороны, решаются, как правило, в достаточно оперативном режиме. Терепонский канал – это достаточно старое сооружение, и периодически возникают всевозможные проблемы, которые необходимо решать. И эти проблемы возникают и с нашей стороны, и с грузинской стороны, поскольку большая часть канала проходит по грузинской территории. Но, тем не менее, понимание в этом вопросе между сторонами есть, и вопросы решаются. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уыдзӕн 29 сентябры. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Национ банчы хъусын кӕнынц, бюджетон къабазы кусджыты фылдӕр хай сӕ куыстмызд кӕй исынц картӕтӕм. Йӕ сӕрдар Бекъойты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ картӕйы системӕйӕ чи пайда кӕны, уыдон нымӕц азы кӕронмӕ ноджы бӕрӕг фӕфылдӕр уыдзӕн. Банк ма йӕхи цӕттӕ кӕны республикӕйыл 35 азы сӕххӕсты бонмӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны активонӕй биноныг цӕуы паддзахадон куыстуӕтты кусджытӕн сӕ куыстмызд картӕтӕм гӕсгӕ фидыны системӕ. Национ банчы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы системӕмӕ гӕсгӕ куыстмызд фидынц паддзахадон уагдӕттӕн сӕ 60%-ӕн. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй уӕлдӕр кӕны финансон операциты ӕргомдзинад ӕмӕ ӕнцондӕр фадат. Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан пресс-конференцийы фехъусын кодта, сӕ зӕрды кӕй ис ацы азы кӕронмӕ системӕмӕ куыстуӕттӕн сӕ 90% баиу кӕнын. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн паддзахадон секторы фылдӕр хайадтӕн картӕтӕм гӕсгӕ куыстмызд фидынӕн ӕмӕ йын йӕ процессы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. При банальной потере или порче карты нашему пенсионеру, а они зачастую лица престарелого возраста, пришлось бы выезжать в Российскую Федерацию и там опять-таки обновлять и получать новую карту. С открытием представительства такого рода проблем у пенсионеров не будет. Значит, любая утеря, значит, порча карты, они могут спокойно прийти и получить свою карту здесь, на улице Сталина, в представительстве Промсвязьбанка. Практически 80%, даже больше, наверное, 85-90 переведены. Представительство будет работать в постоянном режиме, то есть любое время наши пенсионеры, у которых остаются еще и есть необходимость и желание перейти на ПСБ, они могут прийти здесь, получить карту. Это касается не только тех пенсионеров, которые получали пенсии в акционерном Сбербанке Южной Осетии, а всех пенсионеров, в принципе. Бекъойты Сослан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, системӕмӕ рахизын ахъаз фӕуыдзӕн ӕууӕнчы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн ӕмӕ ӕнцондӕр фадат уыдзӕн куыд кусджытӕн сӕхицӕн, афтӕ организацитӕн дӕр. Кусджытӕн фадат уыдзӕн сӕ куыстмыздӕй оперативонӕй пайда кӕнын ӕмӕ организацитӕн та фӕкъаддӕр уыдзӕн ӕхцатимӕ архайыны фӕдыл баст административон хӕрдзтӕ. Куыстмызд картӕты системӕмӕ гӕсгӕ фидын ӕрбиноныг кӕнын ахъаз фӕуыдзӕн паддзахадон уагдӕтты финансон дисциплинӕ ӕмӕ ӕргомдзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Дыууӕ фарсы хсӕн финансон фӕрӕзтӕй электрон змӕлды хъусдард у ӕнцондӕр ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн къаддӕр кӕны фӕрӕзтӕй ӕнӕнысан здӕхтӕй пайда кӕныны тӕссагдзинад, афтӕ ма хуымӕтӕгдӕр кӕны нымады ӕмӕ хыгъды процесс дӕр. Хуссар Ирыстоны финансон системӕйы модернизацийы фӕдыл стратегийы ацы къахдзӕф у ахсджиаг хай. Получение заработных плат на карту, там на карты, это повышает уровень прозрачности, потому что там ведомости, это все возможны разные истории, но получение карт, денежных средств на карты, в первую очередь, это, конечно же, работодатель знает, что именно этому человеку поступили эти деньги. Раз. Мы активно работаем над тем, чтобы, значит, наши торговые точки, значит, были установлены посттерминалы, то есть и была возможность оплачивать картой. На данный момент, ну, значит, мы начинали где-то с 20 точек, сейчас около 60. Хуссар Ирыстоны Национ банк рауадзынмӕ цӕттӕ кӕны ног монетӕ. Республикӕйы расидтыл 35 азы сӕххӕсты цытӕн. Монетӕйы дизайн ныридӕгӕн у фӕуӕнхъус ӕмӕ йӕ самал гӕнӕн уыдзӕн куыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Монетӕйы презентаци уагъд ӕрцӕудзӕн 2 сентябрмӕ ӕввахс рӕстӕджы. Значит, мы планируем выпустить также монеты из недрагметаллов. Это, значит, монеты, ну, из драгоценных металлов, они довольно-таки дорогие, от 7 до там 300 тысяч рублей. Там не каждый, возможно, особенно турист, может позволить себе приобрести такую монету. Довольно широко во всем мире используют центробанки выпуск, эмиссию монет из недрагметаллов. Значит, у нас намечена целая серия выпуска таких монет. Это и монета туриста, и знаковые какие-то события, которые происходили у нас в Южной Осетии, да, и в Северной Осетии, там места, да, определенные, значит, ну, очень много идей в данном направлении, и мы работаем. Также Гознак выпустил свой композитный материал, из которого, значит, также выпускают монеты. Монеты очень красивые, они очень пользуются большой популярностью среди нумизматов, среди туристов, среди заказчиков центробанков государств. Зӕрдылдарӕн монетӕйы рауагъд нысаниуӕгджын цӕуы республикӕйы культурон ӕмӕ финансон царды ӕмӕ нысан кӕны йӕ истори ӕмӕ хицӕндзинад. Ацы монетӕ зынаргъ ӕмӕ нысаниуӕгджын уыдзӕн коллекционертӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны историмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Монетӕйы ӕрмӕджы ӕмӕ номиналы фӕдыл дӕр фехъусын кӕндзысты йӕ презентацимӕ ӕввахс рӕстӕджы. Джиоты Оксана, Туаты Давид, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ногӕй та йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Нагутнийы хосгӕнӕндон. Йӕ уазджыты хсӕн канд не мбӕстӕгтӕ нӕй, фӕлӕ ма ӕндӕр республикӕты цӕрджытӕ дӕр. Ӕрвылаз дӕр уым се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынц улӕфджыты 6 фӕлтӕры. Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс-ы къухдариуӕгад сӕрды сорганизаци кӕны 5-6 потокы. Улӕфджытӕн хӕрын кӕнынц бон 3 хатты. Иу ныхасӕй арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ам чи улӕфы ӕмӕ йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон ма иннӕ аз дӕр ӕрцӕуой ӕнӕзивӕгӕй. Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс та ног сезоны байгом кодта йӕ дуӕрттӕ. Се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын, горӕты ӕрвылбонон ӕндыгъд цардӕй баулӕфын ӕмӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадӕй ӕхцондзинад райсын сфӕнд кодтой 30 адӕймаджы. Ацы аз дзы ис улӕфджыты дыккаг къорд. Хосгӕнӕндоны директор Чилӕхсаты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртыккаг къорд дӕр уыдзысты иуыйас. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ улӕфынмӕ ӕрмӕст бынӕттон цӕрджытӕ кӕй нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Хос дзы кӕнынц Цӕцӕны республикӕ ӕмӕ Краснодары крайӕ уазджытӕ. Ацы аз байдыдтам кусын мах 5 июлӕй. Раздӕр нӕ фӕндыди байдыдтаиккам 20 июнӕй, фӕлӕ Джестер методимӕ разрушениетӕ тынг уыди. Валийӕ зонут стыр навесис, ӕй бынтон ныккалди, мӕ нӕуӕгӕй сарӕзтам. Мӕн ам хид ныккалди, сарӕзтам. Ӕршыдысты арранӕй дӕр. Сегасӕй дарддӕр бынат кӕсӕй ссыдысты, уый у Новороссийск. Ӕнӕ Крымский мост кӕсӕй байдайы, вот аурге фехъуыстой ашы бынатӕн йӕ целебный свойстватӕ. Ӕршыдысты мӕ, дыууӕ ванна райстой мӕ, уже довольны сты. Сылгоймагӕн, мӕнӕ дам сылгоймаг ӕхтӕ рисичмӕ журы фӕзынди дамыл, фӕхуыздӕри. Мӕ Ӕршыдысты Чечняйӕ, фарон дӕр нӕ уыди, машаз дӕр ӕршыди Чечняйӕ. Фарон нӕ уыдысты, даже Сахалинӕй дӕр нӕм ӕршыди. Краснодарӕй ашы аз дӕр хъавӕм, урге шамӕй уазджытӕ райсӕм, Ленинградӕй нӕм ӕршӕвджысты. Махӕн нӕ бон шу ӕви цы лӕггад кӕнӕм, ваннатӕ сын рӕстӕгыл предоставлять кӕнӕм, хӕрд сын аразӕм. Ашы аз ма мӕ фӕнды бахахх кӕнын, сдӕрддӕр постельный белье уыди иуылдӕр нӕуӕгӕй сӕ сабнавит кодтам. Интернет сарӕзтой, фарон нын 3 сахат уыди, 1 сахат райсомӕй, 1 сахат сихор, 1 сахат. Ерын нын афтӕ сарӕзта, мӕ нӕ къӕм бон шазда фӕнды, уый аз жур, джӕбӕхады джӕгъ специалист у. Хосгӕнӕндоны хос кӕнынц астӕуыстӕгимӕ ӕмӕ ӕрхджытимӕ баст низтӕн, артритӕн, артрозӕн ӕмӕ ӕндӕртӕн. Улӕфджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын ӕхцондзинад хӕссы алы аз дӕр ахӕм рӕсугъд бынатмӕ кӕй ӕрцӕуынц ӕмӕ кӕй баулӕфынц, уый. Тыхсын сӕ кӕны ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – фӕндаджы уавӕр. Ерын цыппӕрӕм хаттӕн ам, тынг знас хорз коллектив джи, тынг хорз дзӕбӕх обслуживание, хуыздӕр нын кӕны дзӕбӕх, фӕлӕ фӕндаг у ӕвзӕр. Мӕ суставтӕ рисынц, ардыгӕй кӕсӕн мын фенцондӕр вӕййы бирӕ хатт. Алцыдӕр у тынг хорз. Персонал сты иуылдӕр хорз кусджытӕ, сӕ куыст аразынц, хӕрд дӕр алцыдӕр ницы огыл. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ фӕндагыл куы сӕмбӕлдӕм, фӕндаг ӕвзӕр уавӕры. Кӕд Нива ахӕм вездеход кӕнӕд иннӕтӕ дуртеттыл сӕхи сафынц. Ӕндӕр райгонд стӕм нӕ хицауадӕй дӕр, нӕ руководство дӕр. Ӕз райгонд дӕн ам кӕй улӕфын ацы аив бынаты. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъон хосгӕнӕндоны къухдариуӕгад ӕмӕ дзы чи кусы, уыдонӕн сӕ хъарм ӕмӕ аудгӕ ахасты тыххӕй. Ӕз абон ам дӕн фыццаг бон ӕмӕ мӕхи бӕрӕг хуыздӕр хатын. Анжела Прокопьева ӕрцыд Краснодары крайӕ. Уый тыхсын кӕны йе рхджыты уавӕр. Хосгӕнӕндон Ныфс-ы тыххӕй фехъуыста 2024 азы Пятигорскы санаторийы куы улӕфыд, уӕд. Уӕд Хӕдбазонгӕ цӕгатирыстойнаг цӕрджытимӕ ӕмӕ йын уыдон радзырдтой ацы хосгӕнӕндоны тыххӕй. Впечатление у меня самые, что ни на есть, замечательные. Страна великолепная, с богатой историей, культурой. Народ осетины очень гостеприимный. Природа просто шикарная, по-другому не скажу. База сама великолепная. Это кемпинг. Конечно, условия здесь спартанские, но именно для этих условий, что это находится в горах и природный источник, это просто великолепно. Отойти от суеты, окунуться в комфорт, в тишину. Это очень важно для людей, которые много работают и находятся в постоянном движении, суете. Я очень довольна. Хочется выразить огромные слова благодарности, конечно, директору, это замечательный человек, и также персоналу. Я очень довольна и всем рекомендую обязательно посетить этот замечательный курорт и Южную Осетию. Анжела Прокопьева ныридӕгӕн дӕр бантыст ваннӕтӕ райсын ӕмӕ ӕхсӕрдзӕн фенын дӕр. Йӕ зӕрды ис йӕ бинонтимӕ Иры моладзандон ӕмӕ Къосы цад дӕр фенын. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Спортӕн ног фадӕттӕ. Горӕты микрорайонты спортӕй архайынӕн фӕзындысты ног бынӕттӕ. Партийы Ныхасы фӕсивӕдон хайад ӕрӕвнӕлдта турниктӕ ӕмӕ брусатӕ ӕвӕрынмӕ, цӕмӕй фӕсивӕдӕн фадат уа спортӕй архайынӕн ӕмӕ сӕ физикон уавӕрмӕ хъус дарынӕн. Ацы хъуыддаг ахсджиаг къахдзӕф у хӕрзвадат спортивон инфраструктурӕ саразынӕн. Ахӕм фӕзуӕттӕ ахъаз фӕуыдзысты ӕрмӕст физикон активондзинад размӕ кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕдӕн суыдзысты кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлыны ӕмӕ хӕлардзинад фидар кӕныны бынӕттӕ дӕр. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Ирыстоны спорт тынг ахсджиаг ролы хъазы, уӕлдайдӕр та фӕсивӕдӕн. Мӕнӕ махӕн хъуыды уыдис, цӕмӕй 15 пара турниктӕ ӕмӕ брусьятӕ саразӕм. Цӕмӕй ацы проект дзӕбӕх арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй нӕм фӕкастис нӕ паддзахады президент Гаглойты Алан Эдуарды фырт. Мӕ йын стыр бузныг журӕм, нӕхи чъребайаг мастертимӕ сӕ иумӕ сарӕзтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх рацыдысты, сымахӕн дӕр сӕ равдисдзыстӕм. Лӕппутимӕ уже районты базырдтам, мӕ сын сӕ мах баласдзыстӕм. Сӕхӕдӕг та сӕ ӕвӕргӕ скӕнджысты. Мӕнӕн Хуыцауы фӕрцы иумӕ дзӕбӕх, хъӕугӕ, рӕсугъд хъуыддаг рацӕудженис. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 21. Дзауы районы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 11. Къуайсайы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 80. Ленингоры районы 32 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 32 градусы, ӕхсӕвы та 21. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.